Маңғыстау облысында 72 жастағы кейуананы атан түйе таптап өлтірді. Бір өкініштісі, бура әжейдің бота кезінен мәпелеп баққан түйесі. Көзімен көрген көршілердің айтуынша, әжей қорада тұрған жануарды жемдеуге кірген. Сол кезде бура кейуананың басын шайнап денесін таптап тастапты. Ветеринарлар түйенің мұндай мінез танытуын күйік маусымының басталғанымен байланыстырып отыр. Өзі жемдейді, өзі нетеді. Байлап қой дейтін едім, мен оны байламай жүреді, құраны бұзып бітеттіп, айғырмал қой. Ең сол бір жазым кәте болған та,